Aruba ta wordo mira den exterior cu hopi admiracion pa loke ta su logro turistico, pa su conocemento. ATA ta prepara pa exporta e conocemento aki? Un pregunta hopi interesante, en berdad un topico cu a bin dilanti. Tin diferente iniciativanan riba area gubernamental y mester menciona nos Prome Minister den e contexto aki, cu en berdad ta delinea y ta pusha e vision cu tin como parti di e gateway, e concepto di gateway cu ta inclui entre otro exportacion di conocemento y experticio riba area di turismo. A bin ta dialoga riba diferente manera pa haci'e. No ta algo cu ATA tin den su planificacion, den su maneho y no ta algo cu ta presente den tur loke ta e aparato di ATA y kico ta e meta di ATA. Pero nos ta den dialogo y nos tin diferente iniciativa cu ta tumando lugar y di cual nos a worde informa sigur y nos ta envolvi den nan pa asina tiki tiki duna contenido na posiciona Aruba como un pais cu por exporta y por duna bo servicionan di desaroyo di turismo, mercadeo di turismo, haciendo uzo di tur locual nos ta bon den dje. Pues esey ta algo sigur cu ta parti di maneho di diversificacion economico di Aruba y ATA tin su papel den esaki tambe. Ronella, net e parti final aki eigenlijk, nos sa cu bo no ta un politico, pero tin biaha bo bo ta deal cu politiconan tur dia, tur ora, nos wak bo diferente biaha presentacion den parlamento, pero conta nos un rato di banda di ATA, nos tin dos dos situacion, bo tin partido mep bisando cu turismo crucero ta bahando drasticamente aki, y nos tin señor Booshi Wever ta bisando cu boso cifranan na ATA no ta real, ta hunga cu cifra. Kon lo bo kontestá e dos ponencianan aki? Bon, turismo krusero ta netamente ta ata mes. A mi ta kere en bèrdat ta un ta un un feit ku esaki a bin ta baha e aña aki. Aña pasá nos a krese ku 18.2%. Turismo krusero gran parti mará na e empuje ku nos a pone i maneho dirigí riba pusha bo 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 lunanan ku ta ménos fuerte. Esakinan a kasi redoblá si bo kompar'é ku e aña anterior. E aña akí, nos mester komprondé ku ora nos papia di turismo krusero, bo ta papia di dos aña adelantá, bo ta papia di un aña adelantá, tin ora, pero kosnan ku ta ku ta reservashonnan ku ta wòrdu hasi ku bo ta pusha pa asina bo yega bo metanan. Nos ta hopi konfortabel drentando e aña akí ku nos nos meta riba papel ta totei. Pero, lokual desafortunadamente ta un tiki for di bo control of no un tiki, completamente for di bo control, ta ora cu pa motibonan externo barconan ta cancela nan bishita. Esaki por ta motibo operacional, tecnico, nos tin por ehempel Pullmantur cu a dicidi di pone cinco di su barconan na Brazil pa asina durante di e Copa Mundial, pues ta cosnan cu ta pasa y cosnan cu nos no tin den control y inespera. Pero sigur nos ta purba di kompensá esakinan i de fakto luna pasá nos a krese ku 33% kompará ku aña pasá pa loke ta trata pasaheronan i bo ta mira e ora ku e lunanan ku ta binki nos ta bai kuminsá kompens'é te den sierto te den sierto grado. Mi no ta kere ku bo por e ta bai ta difísil pa yega esei pero no ta imposibel i nos ta sigui pusha pa wak kon nos por logr'é asina yega e sifra ku nos tabata tin aña pasá. Pues esei sigur ta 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 aspektonan ku ku por pasa, pero ya kaba bo ta mira ku bo ta te ku yüli bo ta na un kresementu di òf na un kaida di 6%, pero bo ta mira un yüli ku a subi ku 30 i i algu por siento kompará ku aña pasá. Pues ya kaba bo ta riba e kaminda ku nos a bisa esei ta bai ta e tendensia pa resto di aña i ta posibel, proyekshon ta indiká ku nos por yega e meta tambe. I bo sifranan ku bo ta presentá no ta real? Sigur ku si, esaki ta algo e ta algo hopi importante i ta algo den ata nos ta bisa sagrado pasobra si nos mester kuminsá kuestioná nos sifranan nos tin ku kuestioná tur loke ta e sistema di midi turismo mundial mi ke men nos ta traha konforme di World Tourism Organization diferente kriteria ku nan ta pone pues pa kuminsá nos sifranan i manera ku bo ta midi turismo. Ta den kuadro i den margennan internashonal. I esaki ta hopi importante pa nos mantené nos mes na dje. I ta mesun ku boso nan CBS ta usa, Centrale Bank, tur e otro. Sigur ku si, sigur ku si. Ta hopi importante pa sa ku tin un koperashon pa añasnan kaba, pa añasnan kaba tin un koperashon ku Departamento di Imigrashon, ata. Pa medio di koperashon aki por hasi su mesun, krea su mesun informashon a base di karchinan di imigrashon. Esakinan ta wòrdu inkluí den tur lokual nos tin den nos plataforma di informashon i nos ta sigui reglanan di kon bo ta midi turismo, ku ta reglanan internashonal. Kada un di nos empleadonan na ata ta pone hopi dedikashon pa sigurá ku sifrasnan ta bon hinká i ku lokual nos ta raportá ta konforme lokual ta berdaderamente por wòrdu kontá bou di turismo. Pues en bèrdat nos a mira diferente alegashonnan ku ta bisa, por ehèmpel, ku nos ta inkluí hendenan ku ta ku tránsito den sifrasnan di di turismo general i esaki ta algu ku ta inkorekto. Tránsito pa añasnan kaba nunka i pa añasnan. Un venezolano bin Aruba mainta mèrdia sigui pa Miami boso no ta kont'é. No, i dikon? Pasobra normanan mundial ta indiká ku un bishitante ku bo ta konta komo un turista, stay over, ta un bishitante ku ta keda mínimo 24 ora na bo na bo pais. Pues, siguiendo normanan internashonal, klaro ku ta algu ku nos no ta inkluí den nos sifrasnan i i ta no ta algu ku nos por bai hunga kuné tampoko, pasobra e ta mi ta kere ora bo ta kuminsá kuestioná henter bo bo midishon di no awor, di añasnan, di tur aña. Pues esaki sigur ta algu hopi sagrado pa ata i esei ta un ehèmpel di un informashon ku ta inkorekto. I asina tin mas ehèmpelnan ku nos a tuma nota di dje ku, bon, e sistema ta ta lokual pa añasnan ta wòrdu usá i awor aki nos ta solamente añadiendo na e database i na e sistema ei ku t'ei kaba pa añas, nos a sigui ekspandé esaki pa asina nos por haya mas informashon i inteligensia pa nos por tuma desishonnan. Pero e base, e core di bo sistema di di inteligensia na ata i di nos sifranan ta mará na e karchi di imigrashon i na e proseso ku bo ta sigui ku ta konforme normanan mundial. I ku mi ta kere ku si bo kuminsá hasi kambio na esaki mi no ta kere ku ya ta mi ta kere ta algu ku mester wòrdu kuestioná mes. I sigur nos ta lamentá. I bon, no di parti di mi pero di parti di e ekipo tambe na ata no ta algu ku ta ku ta ku ta bo ta apresiá. Pero hopi trabou ta wòrdu poní pa nos por kumpli ku sigur raportashon, reporte, di nos sifrasnan i resultadonan. I si nos kuminsá kambia esaki, e ora bo tin ku kambia Aruba su historia di turismo kompleto, pasobra ta e reporte i manera ku bo ta hasié ta konforme normanan mundial òf internashonal. Ronella, nos yega na final di e programa, un ora bula. Mi ta kere si nos a saka basta informashon fe bo i loke ata ta hasiendo. Mi ta mira atrobe ku tin hopi specialisashon, hopi dedikashon ta tumando lugá ke men nos por druma bo e nochi sabiendo ku ata i nos turismo ta den bon man. Masha masha danki i nos ta spera ku nos konsientisashon di nos komunidat tambe lo por kontribuí mas pa kaminda nos ta bisa ku nos a dròp un tiki di ekselente pa bon ku e konsientisashon aki por tresele bèk mas serka di ekselensia ku ta posibel. Patrick, masha masha danki tambe. Te un otro oportunidat.